fara í smá hugleiðingu með mér svona þrátt við allt það er í mér þá alltaf ég að byrja við að það aðeins svona bara það sem ég ætla að vera í gegnum það er fyrst öfingjálfuna öfingjálfuna og mandöluna eins og hann skoða hana hann var að skoða alls konar tækni til að vinna með hugann og hann sjálfur eins og allir góðir læknar lendi miklum andlegum veikindum og það kom upp mandölum í þessu heiluna ferli sem hann gekk í þeim sjálfur en ég segur aðeins frá því og svo kannski fyrir með kirkjulist þetta er mandal eina mandölum hans úr rauðubókinni og svo náttúrulega rosaglugginn í kirkjónum stúpunnar í Tíbet og mandölurnar þannig Jón einmitt í gær var að segja okkur aðeins frá Shambhala chakra sem gefur Kala chakra hefðinni það er þetta mikið nótt á stúpunnar og það er nokkuð svona eða bara ták Tíbet það og svo ætti ég að fara aðeins yfir í hérna hindúismann og setja mest húðrið á það og það eru svo kallað jöntrur í hérna hindúismannum mjög svipaðar á þessu í tantrismannum í hérna í Tíbet og sérstaklega að ræða þessa stúpu sem er kölluð Sri-chakra eða Sri-yantra eða Meru eða eitthvað svo leis sem er eitt af, getur sagt, hæstu táknum hindúismans og má ég að líka við bara Páfakrossinn hjá kristnisönnum sem er þrefaldur kross og táknar raunar alla leiðina frá jarðheimi upp í helgidóm þegar þeim alltaf er að vísa til og ég ætla svo að leika mér aðeins að hugleiðingum ég ætla mikið þeir sem hafa áhuga á þetta er raunar allt mjög einfalt þetta er bara þess að telja upp og dremur í mandölunni þá er þetta eiginlega bara grunntáknin og hérna fyrst er einn sem táknar miðjuna upphafið kjarnan í okkur, vitundina eilíðina og svo framvegis tveir sem er það að tala móðurinnar það er alheimsflöturinn það er því að rýmið verður til og þrír tákna er auðvöru möndur heimsins, möndur þins eigin sjálfs og það má eiginlega segja þetta sé eilíðin þetta er rúmið og þetta er tíminn þetta er svona grundvallar prinsip og við byrjum á hérna miðinni, punktinum að þessi punktur hann er raun og veru táknum það sem er innst í okkur eigin er sem er getur við þetta mest fyrir okkur það er einhvers konar tilfinningin fyrir að vera eins og sem hann ég kallaði það er athyglin, það er vitundin það er eiginlega enn dýpra það er þetta tæra sem kemur fram þegar þú veitir athyglinni sem vakir athyglin og kemur ennþá dýpra fram þessi tærleiki sem er svo nærandi af því að þá getur maður sleppt sjálfum sér, getur maður glimt sjálfum sér og þá er að losna maður viðjum síns tærlega lífs alltaf að smá stund sko. Þetta er oft tafnað sem Shiva Shakti sem er orð úr hindúismanum það er móðir eða guð táknum að það verður sameining með einhverja grundvallar þátta í vitundin. Við höfum þetta úr goðafræði allstaðar sko. Íslandi hérna í norrænu goðafræðinni, og við þetta ekki sögnum um jörð og skaða. Hún var á fjalli og hann yfir sjó. Við höfum þetta eins og gefin út í Egyptalandi, himinn og jörð. Og í Kína eins og hérna eins og Fu Shi, keisara himinsins og systur hans Nú Vá sem er keisarinn í að garðarinnar. Það er þessi eitthvað, tákna einhverja grundvallar eðli, ef Blavatsky fer hann til gegnum þetta, grundvallar eðli sem er í upphaflegu vitundinu, svo verður einhver sundrun sem er nokkuð að fæðast hérna heim og verða jarðneskur svo framvegis og svo einhvern ferli sem kemur, mann er aftur í tengslu við þetta sem er í kjarnavitum verður. Talan tveir, það er bara rými sem að þá er átáknað með ferningnum. Það er að fara út á við, vakna til vitundar um sköpunina og svo framvegis. Og í tíbeska búddismannum þá er það mjög skemmtilegt því að
þá líta þér svo á að rúmið sjálf sé vitundin sjálf. En ef þú getur snert rúmið, að þá ertu að snerta vitundina. Og við höfum alltaf þessa gáfu að finna stemningu í loftinu. Og það er þessi upplýsingar sem við fáum úr rýminu, sem er raunverulega kjarni þess hvernig rýmið sem er mín er tengt tilfinningunum, huganum, andanum og svo framvegis. Og svo tala þrýr, sem er bara meðsúlan, meðsúlan í okkur, súsúna eða ef þið viljið, súsúna í þá yngara, þess að drá sólum í hryggleiminni, en líka bara heimsmiðjan, súlan, það sem allt snýst í kringum og það sem rís upp og fer niður, en hittir fyrir út að þá er þess að upp og niður. Þetta er verið bara grundvöllinn af hugmyndinu um mandulum. Svo ætti ég að flækja þetta fyrir og svo ég verið alveg rauglur fyrir búið, sko. Það má líta á þetta, raunvöru, sko, missúlandi miðjar á glasinu og svo er þetta lög sem að er í vitundinni, alveg frá jarðheimi og upp í hæsta heimi. Og það sem er þetta notað í iðkun, við höfum þekkjum þetta alltaf heilmikið úr kristninni, við höfum þetta hérna úr Divina Komedía, um ferðina um heimann á 21 upp í hæsta guttum. Þetta er því Theodosia sem skrifaði um lífið eftir dauðan. Þetta er mjög svipað Jakobs stíin er samskonar hugmynd. Og náttúrulega þetta páfabrossin. Þetta er svona hugmynd um einhvern ferli sem tengir manninn við miðjuna. Svo kemur mestari Jón, sem ég er náttúrulega mjög hrifinn af. Hann er í raunum verið mest í trúalegu spámaður síðustu áttúrulega. Ég hann gefur okkur nútíma skilning á ýmsum fyrirbærum sem sjáum í hérna sálfræði, í trúarlífinu. Þannig hann eiginlega hefur trúarbræðið upp á nýtt skrið, upp á andlegra stig sem er alltaf alveg bara stórkostlegt, sko. Bara hérna skemmtileg tilvægnum hér frá honum, I'm not what happened to me. Við erum svolítið upptíkin af því að sko, hver við erum og það er ég í okkur sem mótast að reynslun okkar. En viljinn og stefna sem kemur innanfrá, hún hefur heilmikið að segja. Og hvernig þú tekst á við þeir sem er gefið, fer svo mikið eftir hvert þú vill stefna. Þetta er þessi, eins og við hérna Birgir Bjarnason var að tala um þetta, um sko viskuna, kjærleika og vilja. Þetta er þessi dýpri eðlisætti sem að bæði vakna í allu falli, en kannski eru líka leiðandi. Þó maður sér fann að vakna til meðundarunar. Hér er Jón bara að lesa einhverja mandalu, setja skeptunar, hann var fjölfróðu kall og hérna það sem margir veit ekki að hann var mikil leynireglu mestari, var meðlumur í fjöldanallar leynireglu og var meðlumur í hérna einu kröftugasta svona esoteriskum leynireglu hóp í Evrópu og þekkti eiginlega bæði gullgeralistinn á eiginlega alla leynireglu, en það var mjög vel að sér í þessum andlegu hefðum Evrópu. Og svo fer hann alltaf að skoða indersku hefðunar mikið og kímensku hefðunar til þess að dýfka skilning sína á ferlum í hérna sálfarni meðferð. Hérna er alltaf bara svona smá kort sem hann býr til af vitundinni og hérna ég vinni hérna, já, okkur mér en hérna, það er hérna gleyma það sko. Þá er þetta ytri heimurinn og þetta innri heimurinn og það er svona ýmsi taktir. Persónan er það sem við sýnum ytri heiminum en er ekki reyndar við sjálfi sem við kallar að þetta ósanna sjálf. En í raun og veru höfum við mörgs ytri sjálf. Ég meni að við erum öðru sér börnin okkar heldur en við þá sem við sinnum og við félagana, við þar sem við elskum og svo framins. Þannig að við skiptum svolítið um föt hérna eftir hvað við erum svo. Höfum við einhverja tilfinningu hver við erum og það mótar svo mikið af því hvaða reynslu við höfum, hvaða sögu við höfum að segja um okkur sjálf. Það er svolítið hvernig við upplifum. Og svo er ýmsi þættir sko hvernig okkur líkar við okkur sjálf. Hvort við situm þægilega okkur sjálf eða erum bara í andstöðu okkur sjálf. Það hefur mikið að segja hvernig okkur líður. Svo svona innan við hérna vitundina eru ýmis lög. Og það er í jóganu talað um alltaf fjögur lög, það er dagvitundin, það er draumvitundin, það er draumlaus svefn og það er tæravitundin, þetta
færa. Og hérna, ja, draumvitundin er náttúrulega fyrst og það sem við getum kallað undirvitundina, sem ég reyndar ekki mjög hrifinn af að kalla, og þetta sé ákjör undir heimur það, þetta er ekki undir eitt sett, þetta er alltaf bara heimur út eftir sig sem að það vinnur fyrst og næst út frá okkar reynslu, reynslu banka. Og Jung náttúrulega bjó til hugmyndur að þegar mikil ykkur við að tíma mótum í okkar lífi, að þá hérna sækjum við í táknabankar sem er ykkur víðari heldur en okkar eigin líf. Og hérna, en svo hérna aðeins innar að það er skugginn og skugginn hann stendur fyrir í okkur nátengd sögu lífs okkar. Það eru allar stundir lífs okkar sem við höfum ekki verið sátt við. Og Jung bjó til þá hugmynd að hérna, sem er önnum við þetta sannsvöng í dagakvöldum á áfallastreitu, að þegar við verðum fyrir reynslu sérstaklega á yngri árum, svona þegar meðan persónum verður að mótast, kannski fram á 20 aldur, að öll okkar áföll móta viðbrögð á seinni lífinu. Þannig að alls það sem við svörum óvenju sterkt, þá var tengt einhverju úfortið. Þannig að þetta er eiginlega svona eins og, hvað það kallað, jarðsprengjubelti. Það er allar svona öll vandamál í líf okkar sitta þarna og erum, þetta er kallað skuggina því að til þess að glíma við það, þá setjum við þetta í myrkrið, setjum við þetta í teppi, setjum við þetta í kistuna. Allar aðhanglum við getum unnið með það. Þannig að skugginn þegar byrtist í draumum okkar er oft skuggaleg persóna eða skuggalegur staður. Því það er staður sem við gefum það sem við viljum ekki vita. Og svo koma ýmsir dýpri þættir og einstinn er okkar æðra sjálf og svo alheimsku guddómur hérna alveg dýrst. Og hérna, þegar Jung veikist á sínum tíma eftir að hann var í glímu við meistara Freud, að hérna, þá verður hann eiginlega hálfveikur og eða sem myndi segja mjög veikur og hann náttúrulega hafði sérstaklega mikið innsæi og áhuga á sínum eigin vandamálum sem er alltaf það sem að gera hann að snillingi og eitt af það sem hann fór að uppgötta að það leituð á hann mandölur sem hann teiknaði og í gegnum þessa mandölur þá vann hann að hluta til úr sín veruleikum. Þannig að þegar hann fór svo að vinna með sjúklinga þá kenda þeim að búa til sínar eigin mandölur og hérna byggja upp einhvers konar svona heimsmynd af sínum eigin sjálfi og hann sagði sko miðpunkturinn í mandölunni var aðalatrið því að leið og allir tættirnir voru að tengjast miðju vitundarinnar, þá er eiginlega vandamáli leyst. Því að vandamáli er alltaf þessa aðgreiningar milli þessara mismöndu þetta í okkur. Og hann er raunverulega að tala ferli sem er svo mikið í gullgerðarlistinni í Evrópu sem hann einmitt skrifar um gullgerðarlistina þetta brúðkaup sálarinnar sem við þekkjum úr ýmsum hefðum, Rósakrosshefðinni náttúrulega alveg sérstaklega en líka á kristninni, að það kemur að það verður brúðkaup sálarinnar, að maðurinn, eða konan, mætir sínum innsta kjarna og þá verður eitthvað undursamt, einhver varaleg breyting á huganum. Þetta er úr rauðu bókina sem er raunverulega tiltölulega nýlega gefin út því að ég veit ekki að hverju menn voru að pukrast með bókina, hún er náttúrulega bara listaverk alveg frá andluga og kannski voru menn eitthvað feimnir við það að jú, þessi fræðimaður verið að kukla í svona bulli en alltaf er þetta lómið út og þið sjáu að hann er með svona raunverulega nota hringin mikið, hann nota miðpunktinn, hann nota svolítið 84 og er með ýmis tákn í hverju hliðum og svo framvegis. Þannig að þetta er svona eina hans aðferðin við að tjá hugann þessi lög og einmitt það sem Björg var að sýnum við áður um Teresu. Þetta er alveg svipað að þar var svona lendar ferningur og súla í miðunni og svo voru hringur eftir hring og það voru svona þrep sem lendu inn á miðunni. Skemmtilegt því að hún talaði svona blekkingarnar í lífinu eða skuggana sem... Já, nákvæmlega, hún er alveg með þetta tæri. Já, það er ekki fyrst Hún eins og sagði að hún er komin að gyðingum á þessum tíma áður en gyðingarnir reknir út frá Spáni
það var til eiginlega bara einn mesta menningar auður Evrópu. Það sem var reynt að koma saman og fullt heimspekingin sem voru að skrifa, sko, alveg mögnu rit sem voru að sjá hvað eru þessi þrjár menningar hefðu, hvað eru það sameinlegt, Múhameðstrúin, kristin og gyðingdómurinn. Og margir mystikirnir lögðu þetta bara einu og Guðmundur Hugmundarfræði sem tengdi þetta allt saman. Svo kemur alltaf Isabella og gerir þetta allt bara kolbrjóð. En nú ætla ég bara aðeins að gera fyrstu hugleikum. Og ég ætla að byrja aðeins að velta fyrir ykkur í ykkar rými eða ímyndum við þessi risastórt egg. Hvar er punktur? Hvar er miðjan ykkur? Byrjum að finna punktinum stað. Rekkið sem segir hann yfir okkur vissum staðinn, en hver veit að alltaf að byrja að finna hann og alveg færa til seinna og finna honum annan stað. Og svo ætlum við aðeins að taka það lengra og sjá hvar súlan vill vera og hvað hann á að vera stór. Og síðast, hvað á ferningurinn að vera? Hann er verið neða, hann er verið miðinni, hann er verið droga. Finn honum stað. Og bara þessi einfalda æfinga, ég veit hvort ég taki eftir, það kemur tundur þögn í salinn, það kemur dýft í hugann. En þeir eru mönnur mjög einfaldar aðferðir sem hafa fljótt áhrif á vitundinu, ef við höldum áfram. Sko hringurinn og miðpunkturinn er alltaf þekktur mjög vel í byggingarlist og kirkjunni og hérna höfum við kirkju, mann ekki lengur hvaða kirkja er, jú, þetta er gotnesk kirkja frá Fraklandi og þar höfum við einmitt þetta sem seinna var kallað rósaglugi sem getum séð sem hálfgerða sól sem er að setjast í vestri. Þetta er byrjun á vegferðinni, þetta er líka einhvers konar fullkomnanda að búið að samþátt þetta alla hluti í sálinni. En þetta voru líka kölluð oft Katarínu gluggar, ég veit hvort þið þekki sögu heilar Katarínu. Hún var fætt í Egyptalandi og ef ég man þetta rétt, snerist snemma til kristni. Það móður hennar var eitthvað bendlur, þetta við slíkt fyrir að læra hjá okkur helgum mönnum og svo var hann svo upptekinn að því hvað að Rómaveldi fór illa með kristna menn. Þannig að hún fer svolítið að berjast yfir réttmyndum kristna manna og endar í Róm að rífa kjaft við keisarann og ráðgjafa hans og hérna gerði sér lítið fyrir og kristnaði keisarreifnina og þá var hann náttúrulega keisarannum misboðið og hófa hann í pyntingar og sagði hann að það verið pyntuð á hjóli eins og við sáum hérna í dag, sko, pyntuð á hjóli en hjóli brotnaði og þannig að hjóli varð eða tákn hennar, hún sigrar kúnar hjóli sem þekkja hann þú búddismanum og allstaðar, sko, það bjargaði hann ekkert, hún var bara drepin á endanum og svo segir sagan hann að englar hafi tekið líkamans hennar og flutt upp á Sínaði fjall sem að þá var eiginlega helgasta fjall kristindómsins. En hjóli verður þeim sem táknum að takast á við þjáningum, svolítið eins og krossin. Já, hér er bara nokkra fleiri myndir af svona góðum rósaglökum. Við höfum víða mjög falleg, en svo höfum við svona aðra sko í byggingarlist í hérna gríska og rómerska heiminum og hérna höfum við æðsta hofið í Róm sem sýnir núna er kirkja, því að þetta út af kirkja og þarna voru sem sagt í batteríbúi. Ha? Batteríbúi. Ok. Við skulum vona þetta haldið út. Þannig voru alltaf guðirnir settir í hring í öll sín hólf í hringnum en það sem er svo merkilegt, það var þessi miðja fyrir ofan hófið sem að er hendur úr hennur opið til hímins, það rignir hennar stundum inn
En þetta er svona miðjutákn í þessu húsi og stendur allt í þessa dags. Einn raunur mesta víkingarafrek Rómaveldis, þegar hús hvernig var byggt. En hérna eru nokkra fleiri rósugljóka. Og eins og ég sjá að það er raunur hringurinn endur tekið skipt með margvölda tveimur eða þremur og svo miðjan í miðjunni. Og þessi tákn um leiðin innan miðjunni var líka notuð í sumstaðar í kristnum kirkjum og ekki síður í náttúrulega í Grikklandi þar sem að völundarhúsið var ekki að nota eða hann voru dans eða hugleika að ganga inn að miðju sem var þá gerð ógnar laumið að ganga einhverja halaróa og þú ferði inn að miðju en táknaði náttúrulega einhvern ferli til þess að komast inn að miðjunni. Og nú skulum við aðeins fara og loka augunum stilla okkur aftur inn á punktinn. Og ég ætla að biðja okkur kannski að hérna að hafa punktinn á nokkur fleirum einu stöðum, velja fyrir punktinn kannski tvo og þrjá staði. Og þegja súluna svolítið upp og niður. Fjölka ferningunum að hann á fleiri hæðum. Og aftur skemmtilegt að jafnvel bara nokkru mínútum þá að dýfka vitum. En svo verðum við til Tíbet, þar sem að í raun og veru þessi aðferð mandölunar, eina blóðslar allra mest, þar er náttúrulega hámar þessara listar að nota mandöluna til ummyndur. Og þar hafa þeir búið til alls konar hefðir og helgi síði kringum mandöluna. Orðið mandala er tekið úr sanskrít, ekkert ólíkt okkar íslensku orðið svo möndul, eitthvað sem er kringum miðjuna. Táknar hann alltaf bara hring, notaðum ýmislegt eins og að krýna gyðjuna, herbergi drottningarinnar, og svo framvegðin andlegu máttur og svo framvegðis. En mandalan er yfir eins konar heimsmynd lýsir afleiminu en alltaf miklu fremur lýsir þáttunum í manninu sjálfu. Allt sem er á myndli líkamans og eilíðurinnar. En náttúrulega í standardskólanum er ekki bara hugmyndakerfi, en er yfirkonakerfi. Aðferð til þess að komast að innstu þáttum í sjálfum sér. Og svo ætlum við bara að sýna ykkur nokkrar myndir. Þetta er svona dæmingja mynd, hringur, rauða ferningur og svo guðdómurinn þarna inn í kjarnanum. Oft er raðað helgiverum með ýmsum nöfnum og tóknum allt í kring og í húsinu og allalegið inn að miðjunni. Þetta er í raun og veru táknfræði til þess að raða í kringum sig einhvers svona verndarvættun sem allir horfa inn að miðjunni til þess að koma þér inn í miðjunni, þess að gefa það jafnvægi til að staldra við inn í miðjunni. Þetta er svona aðferðilega til að styrkja mann. Sumir myndi segja bara flækja dæmið og kannski fyrir sumar að erða það, en sumir eru svo óþægan hug að þetta getur hjálpað mjög mikið. Svo erum bara nokkur önnur dæmi um þetta. Hringur, ferningur, miðja. En þetta er ekki bara flötur og bæði tantrismanum í hérna Tíbet og Indlandi þá er þetta raunverið þrívita tákn. Þetta er bara svona grunnteikni mynd af fleti til þess að muna hvernig hann skiptist upp. Og hér sjáum við einmitt, hér er hringur eftir hring eftir hring, fjögur hlið og hérna hús á nokkrum hæðum og svo er þarna einhvern helgitómur allra hæst. Og ætli aðeins er þetta ykkur að loka augunum. Og nú ætli að við ykkur að hugsa eins og fjögur hlið framan og aftan og austan og vestan. Og bara velta fyrir ykkur hvað myndi þið vilja standa í þessu hliði. Hvers konar dýr, hvers konar manneskjur,
hvers konar eðlisþætti og hvort á að snúa að þér eða frá þér. Það eru bara auðvitað huglega þarna inn í þessari.
höfum þannig háa súlu og hérna eru nokkrar fleiri útgáfur af stúpunni alls konar útgáfur til þar sem þeir eru lagt áherslu á mismunandi hluti þetta er svona tákfræði form sem hún leikar sér að og hérna eru myndir frá einmitt miðju alheimsins bæði hjá Tíbetum og Hindúum og reyndar böndrúni líka fjallið með hún hinn heilaga fjall, fjall Síva, Brahma, Indra, Guðs böndrúarinnar, hins hæsta búta í búðismannum. Þetta er heilaga fjall. Þannig eru þessar litlu stúpur sem eru nokkurs konar minniháttar fjall, reist guðdómnin til dyrðar. Kannski einhverju til minningar, það getur verið hugsanlega einhverju jókar inn í þeim. Það sem þeir fá þetta að láða þarna sess frammi fyrir guðdóminum. En varðandi bindu eða miðjuna að þá er þessi aðal tákvæði á tíbetunum eru kallar kona í samfarastellingu. Að tákna fyrir þeim þetta brúðkaup sálarinnar þegar manneskjan nær að tengjast þessari týndu hérna í gerseli í sálsinni. Þá verður til þess að ég kalla Jamjúm takk sammenningarinn að þá verður við eiginlega brúðkopp. Þá kemur sálinn heim, kemur tíndisvonurinn heim. Og nú skulum við leika okkur aðeins aftur. Og við skulum setja kannski fyrir ofan okkur þegar við erum búin að setja punktin. Og nokkra ferninga og súluna. Þá skulum við velta fyrir okkur. Hvar er okkar helgidómur? Hvar er okkar prinsessa? Hvar er okkar konungur? Hvar er okkar dýrð? Það sem sálin þráir allra mest. Þessi undur samlegi fjársjóður. Hvar er þinn fjársjóður? Og hvernig vill hann líta út, hvernig vill hann byrtast þér? Ef við kemum okkur líka hugann, þá hugsaðum við gleðin fjögur. Þess að finna í miðjun á jafnvæðin og stillum okkur svo aftur af. Og hugsaðum hvað verður nú yndislegt að fá að tengjast því sem er stórkostlegast í okkur sem. Við hefum við þá engan tíma að vera þarna lengur. En aðeins um tréð, tréð er alltaf en tákn við ekki um þá mjög kristinni. En Kristur er krossfestur á krossinu eða tréð. Óðinn hangir á trénu, ósýðis ríktu tréð og svo framvegis. Þetta er alltaf bara tréð sem er miðsúlan. Þessi sem við höfum verið að hæfa okkur með, þessi miðja sem að er oft líkt við tréð, því að tréð er lifandi, það er straumur í því sem getur oft verið upp og niður, það er eitthvað mjög lífrænt. En hugmyndin um Súsúna, miðsúna, er að hún er í mörgum lögum, þetta er svo rörin. Þannig að þó maður sé kominn að miðsúlunni að þá getur maður alltaf farið innar og innar. Og eftir þess að vera innar að þá verður minna aðgreining frá eilífinu. Og þessi tækni möndulunar eru önnumur til þess að gefa þeir þrýsting utanfrá svo að athyglin og hvernig meðutöndin komist inn í innst inn í miðsúlunni og staldrið þar við þó. Og þá skefum þetta saman í hlutir. Það fellur einhver byggja af sjálfinu, það verður einhver breyting á höfunum, allavega um skemmri stund. Og aðeins svona setni hlutna sem eru þess að indversku hefð, Srivindja, sem að var mjög kunnuleg guðspekkjarhefingum í lífspekkjafélaginu í Madras, þar sem að höfustöðnar urðu setna. Sigvalda okkar fór þarna sem ritstjóri við Þjóðsvist einhvern tímann upp á 1970, ég man ekki nákvæmlega hvenær
og hann lendi náttúrulega í einsum skemmtilegum hremmingum þar. Hann mátti ekki gera neitt. Ég þá var svo mikið pólitísk slagsmál í höfuðstöðunum. Þannig að hérna, hann fór þá bara að leita sér á þarna skemmtilegum jókum og kynntist það náttúrulega þessum manni sem að er eiginlega einn af allra merkustu fræðurum og jókum síðustu aldar. Og það sem er svo óvenjulegt var að þetta var einn æðsti postuli hindúismans. Það er nú ekki ofta prestar og prelátar og páfar síðan til að heilaði menn. Þeir eru bara framkvæmda menn, þeir eru að pota sér áfram, þeir eru að fá ráða. En hérna, þetta er pínlega eins og í Kansipúra og þessi þetta er einn af fimm postulum hindúismans að þar eru menn valdir til náms, mjög ungir, eiginlega bara svo börn. Það er pínlega eins og í Tíbet, það sem leita að endur okkur. En þarna fer meistarinn og leita að góðum lærisveinum og stundum fleiri en einum. Og hérna, og þeir æfa helgi síðina og læra utan að bækur, sko, er nokkra áratugi að þeir taka við embættinu. Og það sem er svo sérstætt með þennan mann, Chandrasekhar Saraswati, Shankarasarya er sá sem að það er endur vakti hindúismann, þannig að hverði mann ekki í 7. öll á að Indlanda þá orðið, vissum við þessum búdist land. Og þetta er einn af hans niðjum í Vísluhefðinni. Og Paul Brontón alltaf skrifar þennan mann og margir fleiri. Hann var þekktur fyrir að birtast annars staðar. Hann var allir kraftaverka maður og gata sem hann ég kalla Shambhu-yoga. Hann gat sett fólk beint í unnaðs ástand. Það þurfti enga yfkur, hann bara setti það beint inn í það. Þið ekki myndi að þú sögnum eins og Ramakrist og fleiri, að þessi aðstu kennarar, að þeir gátu sett fólk bara beint í unnaðs ástand, upplifunar ástand, eins og hugurinn væri bara orðin eitt með aðeiminum. Svo er alltaf verða það bara að læra. En hann gat gert þetta, magnaður kall. Og ég fór og sá kallinn, einhvern veginn um 1987 og ég bara sagt, ég titraði á beinanum fyrir bara kall. Það var bara þvílíku kraftur að maður bara vissi ekki hvað hann þykir af sér. Það var alveg dundur, sko. Og þá var hann, þá gerði ég grín á hann, sko, þá var hann komin í kassa. Ég kallaði kallinn í kassa mér. Það var hann svo gaman, sko, hann var að verða 100 ára, hann stóði líkt í lappinnar. En krafturinn hjá hann var bara þvílíkur. Og þetta var eiginlega ekki bara kraftur, þetta var kraftur sem var svo auðvíkur að það var alveg heila ekki að lýsa. Það var alveg meðhandar. En svo kynntist ég á Íslandinu þá saman tíma þessum manni sem hérna kemur úr mjög mikilli fátækt og Ramakrishna hreyfingin tók hann að sér sem hérna sem foreldralausan og ólan upp og mennta það og hann var svo mjög áhrifamikill innan Ramakrishna hreyfingarinnar og hélt áfram heila alla æfi að vinna í sama skólanum í Madras. Byrjaði sem sagt til að bara sem barn og endar þarna sem skólastjóri og mjög fjölhæfur, mikill sanskritarmaður og skrifaði 100 bækur um andleg mál, náttúrulega alveg óskiljanlega fyrir mig. En það vitnað fylgdi til hans í bókum sem hann verið skrifað á ensku. Þannig hann hafði mikla virðingu. Hann var svívirkandi og lærði hann snemma einhvern tímann í 20. Og hann fór með þetta en að helgi sig um síðtjakra, þessa mandöfru, þessi leið, á hverjum einasta degi svo lengi sem hann lifði. Þannig hann var að fara með þetta í meirinn, sko, 60 ár. Og ég fór og hitt hann með góðum vinnum og það og ég er mjög gaman að helgi sig þau. Og ég er náttúrulega fussað og sveigja þeir framan af því að þetta var haldið á heimilinu hans og það var allt skítugt og svo komum við svona í heimsókninu og erum rotta og hérna að það var eiginlega ekki að sita á gólfinu, það var bara hart gólf, sko. Þegar voru kakkalakar og maurar alls þar og maður var bitinn alveg í bak og fyrir. Og hérna, það reyndi svolítið að tvera þar. Og svo verður menn bara, þú veist, að fjölskylda, svo vinir voru hann að bara syngja með honum, sko. Og hérna,
menn voru þar út að fá sér að reykja og fara að spjalla og svo var aðal gorfinn hann sem var lærið sér það sem var svona hélt áhverjandi að halda þræðinu maður þá þótti þess að hans verður fátæklegt sko en svo þeir voru að líta á þá var bara ótrúlegt það kom bara þvílíku friður og hérna þvílík ró og þvílík elska og myndi það bara datt á manni andlitið þannig að þrátti þeirna sko svona hann algjörlega laus við hann með fullkrona áttu og einmitt sko innan hálfan dag eftir að vera þarna þá sá ég móðurinn að ljóslifandi og var bara með mér lengi vegna þetta var alveg bara með ólíkindum þessi auðmjöki maður sko sem kann ekki að reykja sér hann var alveg bara sérstakur og hérna og það var eiginlega hans myndi fyrst og fremst sem að eiginlega mólar hvert stein aðeins sjálfra sjálfræðina sem að endurist í hindúismannar eða í myndi tölvar þannig í lok á 8. aldar snillingurinn hann var sem þetta yfka þessa hefð og við vitum að þessi hefð er mjög lík hefð sem heitir hvað heitir hún? Það er búin að glega það er einn af tantristar hefðunum í Tíbet sem er einn af fáum þar sem að gyðja refs eða allir tantraskólanir í Tíbet það er Karl Guðdómur en það er einn tantrahefðin sem er með þessu og hún er eiginlega nákvæmlega eins það má eiginlega það er ekki alltaf nákvæmlega sömu heiti en þetta er alveg nákvæmlega sama hefð sem er þarna aðgreind mögulega nokkur þúsund ár eða mörg þúsund ár þannig þetta er mjög líkar hefðir það, maður veldi við sér sko það er mikið af þessum hefðum hann sækir úr buddhismanum eða hvort eru þessu eldgamla sameiginlega hefði sem að renna saman á þróaspildu mismunandi og ég myndi þrývit ég er í dag til fyrst þessu tveimur hefðin það er suður indverska hefðin og svo nepal hefðin sem er enn nær típisku hefðin þetta tengist þessari grunn hugmynd hindúismans að eftir að búið að skapa heiminna þá var þarna alheimshafið og þá eru allir dauðlegir og guðinir og þursarnir þeir fara að storka hafið þess að reyna að búa til einhvern eilíða drykk svo allir megi verða eilíðir og fulla unað og einingu og það sagt ég að þeir storkað hafið að hérna sjáu hérna hér heilaga fjall og svo eru guðinir öðrum megin og hérna jötnarnir hinn megin og þeir eru að snúa fjallinu í hafinu og við það verður til hinn hérna helgi drykkur sem við kallaðum Amrita sem að við sjáum sífa hérna ekki vera að drekka því að það sem henni er að drekka var að þegar hafið var aðgreint sem við getum sagt vitund mannsins er aðgreint þá verður annars vera til hérna heilaga og hins vera að skýtum að eitra og hérna þetta var svo eitrað að það draf allt og þá var einhver fengið til þess að bjarga heiminum með því að taka að sér eitrið og það var sífa og þannig er hann að drekka þetta halala og til þess að bjarga heiminum, hann drekkur eitrið svo þessu Kristur að drekka hérna bíldra að byggra en konan hans að það nú ekki að lefa honum að drepa sér þannig að hún passaði að kæmist ekki lengur hefnir niður í hálsinn á honum þannig að það stoppar þá náttúrulega hérna varðan hel blár og er það á öllu myndum til þessa dags en það er hann eiginlega sífa stendur fyrir það að taka að sér myrkur hugans og vinna með það hann er eiginlega sá sem tekur að sér ummyndunarferli með hjálp móðurinnar en það er til ýmsar fleiri tápmyndir og sérslega sífið að það er einn önnur en orðið jandra er eins og flestir flóðum tekið úr sanskrið og þýðir raun og veru bara eitthvað skarft, eitthvað kröftugt, eitthvað máttugt, eitthvað galdur og chakra þýðir eitthvað diskur eða hjól eða kringla eða hringur og svo framins en þetta eru raun og veru mjög innföld orð nú við hefum aðeins kala chakra kali og kala er karl og guð og þetta er Kali Gyðjan Kali Gyðjan táknar hjarta orkuna hún er í grimma sem hefða hjarta orkan og grimma okkurna
Jú, til þess að elska verður að vera vægðarlaus. Það þýðir ekkert að vera með tekofan. Það þjáningarfullt. Þess vegna erum kollir í grimmum. Og hérna þarna er þríhyrningurinn sem táknar fyrir lög innri mannsins raðað upp í mjög einbeitt form. Þannig, og svo Bæravi, sem þarna með, mjög svipuð, þannig að það eru öllum lögunum raðað í eina lög. Þannig, þetta eru kannski tvær af þessum tíu aðalgyrjum, þú veist hvað, þessar skörpustu, þessar væðarlausustu. Það er engin miskur gefin, það er bara að kjarnanum ekkert múður. En hérna höfuð, hérna ýmsar útgáfraðisur þessi, ég legg mér að búa þessa til. Og ég hef mikið upp á einmitt Bæravi, þessa grimmu. Það er sagt í Tíbet að hérna, eftir sem maður eru meira illa gefið, þá þurfum maður grimmari guð til að vinna þessu. Þannig að ég valdi með þessa grimmustík, að duð ekki minna. En svo kemur þessi. Þannig sjáum við sko að þríeiningarnir eru allir opnir saman, mér flókið mótil. Og þetta, hún táknaði þetta mildilega, þetta listfegna, þetta dýrlega, þetta yndislega. Þannig að kemur listin inn í og þetta er sem hinn mikla móður. Þrír eldar syndrandi. Og hérna er hún alltaf fyrir fótum hennar táknið, hún átt sín með ljón í hlið sína, klædd í rautt, oft með og nú bara þessu nefndir sem voru að hugla það, hérna er einhvers svona regli í viðverðinni og svo er þetta einhver rauður punktar, þetta er auðvitað partur af þessum bindupunktum sem vorum að hugsa hérna. Svo heldur hún á nokkrum táknum og boga og snöru. Bógin, honum fylgja fimm örvar, þetta táknar hugann og hérna ýmsa eðlisteppi í hugann. Svo erum við staf og snöru og það táknar svolítið þessu í Buddha. Hérna, annars vegar að vera óháður og snertur, að vera handan við, en hins vegar að vera opinn og hlýtt, að geta að koma í næri. Og það þarf þess að tvo eiginlega þess að vinna með hugann. Það því getur að vera svo rosalega elskandi, þá brennur við bara upp til sko ösku. Eða að vera svo ískaldur að það kennst ekki að það þarf að vera með bæði öflin, sko. Og hér höfum við sko þessa svítsakra minn sem það segir maður aðeins frá en hérna er hún komin í sem fjall eða meru og stundum er maður kallað þetta svíjandur og svítsakra og hérna hafið þið svona aðra útgáfa þessu og nú ætlum við ykkur að loka smástíð og leggja upp píl með aftur byrja utan frá hliðanum fjórum veltið ykkur hvað er að hafa baku ykkur hvað á að næra ykkur hvað er að gefa frá okkur til hægri og vinstri og svo fram á við hvernig er að tengjast jörðinni hvað er að stætti er að hafa til meðan fætum hvaða leiðar ljósar að hafa fyrir ofan ykkur. Og svo þessi helgidómur sem við vorum að sjá fyrir ykkur á það. Við verðum að dásamlega að hafa niður í hjarta. En nú skulum við snúma við og hugsa um hliðin eitthvað sem gefur frá þér. Hvað ætlar að gefa frá þér út í heiminn? Það er með þessi fræði það var þetta notaðu bæði til þess að fara inn á mig, en líka vera sem blessandi, að færa eitthvað gott út í heiminn. Og svo komum við tilbaka. Þetta leikar sig þess á ýmsa nátt, sko, þetta ímyndar sig sko ferningin sem flöt alinsins og þá er maður að við höfum voru að handa frá sér út í alheimsvitundina og draga að sér svo alla alheimsvitund inn í sig. Þannig þú ert að blanda þinni litlu alheimsvitund inn í alheiminn og svo framins. Aðeins
aðeins um súluna, við súluna. Hún er vel í öllu jóka, hvort sem það er kínverst eða dýpest, indverst, þá er miðsúlan oft höfuð áttu. Það er væra eða trufuflegur í dýpestli sem er verið tákna þessa miðsúlu. Miðjan á honum með þessu þrefalda, getum við kallað bindu, hvort sem það sem hún setur hann, hvort sem það er í fróan höfuðið eða enninu eða hjartanu eða, og svo er tengslin bæði upp og niður. Þetta er miðsúlan. Og eins og ég segir ykkur aðan aðferðin stísvaldið að gera tilfinninguna fyrir þessi miðsúlu ennþá fingjara til þess að fara alveg inn í innstu miðju. Og þá sko hverfur eiginlega brýnt tilfinningin fyrir rýminu og jafnvel hæðin og djúpið hverfur og þú verður bara þessi miðji punktur og svo hverfur punktur líka. Það er þessum að hugmyndin og þú ert bara eða jafnvel eftir ekki. Þetta er alltaf bara hugmynd af það sem tengist líka orkustöðunum. Þessi þrep eru öll þegar við erum byggt inn á orkustöðunnar. Ég ætla ekki að það er mjög flóki kerfi hvað þetta er gert, en við skulum ekki að flækja þannig. En ég ætla að byggja bara aðeins að gera tilaukuna með mér, loka aftur augunum. Og ég ætla að byrja á að búa til opin lótus eða blóm eða rós hátt fyrir ofan höfuðið, kannski 2 metra fyrir ofan höfuðið. Og svo annað sem er kannski tæpan metra fyrir ofan höfuðið. Svo getum við sett punkt í enni. Kannski hring eða sjöld í hjarta. Skjöldum við fæturnar. Blóm langt fyrir neðan, kannski langt fyrir neðan. Og annað 2 metrum eða þess. Við skulum velta fyrir okkur hvaða litur á að vera. Hvort við bjóðum einhverju mynd eða tákni inn í þessa staði. Þessi mestu máli skiptir að hafa tilfinningu við þessu rými og þessari súlu. Leyfa hugann að spinna eitthvað inn í það. Skiptir raunverulega ekki hugmál eitthvað að kemur, bara bjóða velkomin. Það sem kemur inn í myndina inn á þessa staði. Svo skulum við bara breyta þessu aðeins. Við skulum ímynda okkur líkama eins og kínverska pagóður með 9 hæðir. Við erum á 9 hæðum. Því að Sitchagra er byggt á 9 hæðum. Og fótum upp í toppum töðisins. Og svo eru herbergi eða rými 2 fyrir ofan og 2 fyrir neðan. Hæðina 9, bara augnablik í huganum, mjög létt og einfalt. Á fyrstu hæðinni fæturnar og sjáum við í kringum okkur helgar konur koma að úr öllum áttum og stefna okkur inn í miðjuna á fótarrými. Og svo sem við hnén og aftur sjáum við aðra konur kannski aðeins öðruvís og litinn. Elskandi hlýjar stefna innan njánum. Og svo sjáum við rófbeinið og aftur við bjóðum helgum gyrjum að horfa inn til okkar inn á þessari minni. Og svo í blöðruna. Svo í maðurinn.
og síðast í henni. Og í lótusnum langt fyrir neðan okkur, þessum í dýsta kjallara, það gyðja sem allir sjá hana, hún dökka, hún stendur fyrir okkar megin persónulega myrkur, hún stendur fyrir okkar megin persónulega hérna á þjáningu. Við þurfum að heiðra hana því hún er þú sem stendur vörðum þetta efni og gefur okkur passlega af því. Og við í síðum þetta árum alltaf heiðruð þegar við ferð inn á við. Og svo í lótustum þarna mynd á milli sem er metið fyrir meðan að þá sjáum við svínskýðina. Og akkur er svín, jú, hún rekur nefið niður í jörðina. Hún stendur fyrir kvatirnar, hún stendur allar okkar langanir sem leiða okkur af leið. Þannig að við heyrum hana líka, því að annars leiður hún okkur á ranga hilli. Þannig að við heyrum þessa tvær stærstu fyrirstöður. Því að þú heyrum það ekki að koma út af því. Og svo komum við bara rólega í baka. Ég vona að allir séu kolruglega. Og hafa enga hugmyndin um það. En hérna, þetta er eitt af þessum táknum, sko, sama og Ljúbján í Tíbet. Það er stærlega að hafa það, þeir eru, sko, hindúar eru svolítið eins og kristnumenn, þeir eru svolítið þetta tebrilegur, þeir kemur það kynferðismálum. Þannig að stærlega að hafa einhverja guði hérna í samfarastendingu, þá er bara maðurinn hálfur maður og hálfur konan. Það eru sameinað þessi tvo eðlisteg. Þannig ljónið fyrir eldinn og hittan